morning phungka ham friend jong norok no haine hai lamsogo ani channel lo khabai khokbai norok no ang ani blog o nong no lamsogo hongke friend jong norok jodi no ani blog o baksa katal tong hongke please subscribe khai di like khlai di tai subscribe khaima log logi no bell icon no on khlai di hongke an kata kata video jifru no upload khai norok upload nong na jatni bagai hongke tini ni kok sana thangga nang tabuk tini ke ang friend jong norok nukhana da tejak da ba ko bai lamsogo ni tawan sukde mane da angke o tamsani hugo thanayo hugo o da ka jago samung nangnai warak sinani bage abage tabu hugo thanai tongo warak sinai tei anga jaga mai mothor khai nai chini hugo mai rao tin theke ga jaga mai motha khawya koi mai ro kisar karnai genok tabu nugui manana ani huk bu jaga chini huk khaimani kai thangman lama bunaye huk thangman lama bengti rani ko kisa phuno goi thang ka nai tongni video so ekari friend song hindi thang chini ani hinke friend song nai de hang tabuk thangai tongkha ani hugo omongke rabat bagan chini no rabat bagan tei thana nango nong no ang phono gan tai koi din bisingo chini rabat koi te bu phang tong omda tauk saya nong no next video khaipur nong no sauna rabat ni rabat koi te bu phang tong dino koi ta man abrno sauno tobke tini video ka abuyako tini video kangkabo hugo thangmani ngnai hugo mai norok pulani video no khanang hugo mai ra tam thanai hugo mai bthai thaijak rok tam kaja rok nong no phone mani abrno khana pulani first video no ya khap taglas ni nugun no saimana na hingke friend song taksa tongsho malai na kasuka chini hok rabat tini to rajaklia watai nindar tei ho bese salia nok bain ka to gana no happen khapung thaisa parang phainang ta na di sino go tam biri thangma kya tok thorok kabang ma baila ro kabang ma pera kabang ma iko na de sini huk yang ke mane mai ra ba kya mai tang simi ra ta yang ke ketaw ke bilele ro huni ne nara khobi ma rakha boma bai nakna ni hne mai tang rana ka to nini kotha sa ono prai sapung nangai thango bon bagai mai tang ra liya chepula rama rakha okay hindi friend changnong nang phono gana bus kango kisa bugui mai je phedro blanka ha samura kai phemeba eko yang na different song oro ngangke mai ra bajak tam tong ko mai ni bade shipping tongo ke mu masing mu kajak ke abon jora tong ko tauk su bari tong nai deko shipping ni bubar abon ke kisa leri ni mata nai shipping bu phang nong ke ma seruk to already mumbai nogot lang ba kya tau te tam karak tong ko sudo shipping by mu masing ken rok no khana pule awong ka to mai rajak friend song abong ke sudo batang simera khata kata bu khayang nara khobi rawo yang o moni tong ra ba ko yang ke ko ra lai tong tong ko mo khe ane ama ayang last ni ka bo jeti kasar ning ke ba chei amo ba se klai ke yang tema sangga iya mongkai pi kelai uta parani mangno maira lai tong bro ke no khana narong maira man bai kera naidi ke friend chong narong mo tedi sini nai nabi kera de sini ka sawan baksa sini na baksa sini yang nai omongkha wa ni beseng ajaga ni sinjak sung tok songmani age sera ko sung age sung pheu ta hepno omga sung mane ang khaima ya sin parani srai rong no sin hugo tok song bai bai ta kampura jaga tok songmani prai bong sungman norok ma sungmani maya pen dino 30 ta hai ka 25 ta ma harong mano pera bai bai le bai na chikon ba nang pro ka wasin 10 12 ta hai ka 5 6 ta ma ke nang pai pu kaisa besing ya bong ni or kaisa bai kaisa tong ka bong sa ba ke khlajak ke ya ba hai
ke beseng borok khlainai nil songoi tok romoi ukulaita chungba ge srai phuko haino tok songlai ta dol dol khai ke tabung ka to jotono janya family khai thamai ke ba haike tongnan jor rok kri kha kaijang borok thamai ke sini bes rok tabuk ke tam thanai ang to tongkho tei koyekjon tongkho pura to khangbai tangke dol kuruk bai khata motamoti thangbai khata promotion mambai khata motamoti tabuk tai koyekjon torok sibo sin parabo okay tabuk to bukai haike tongnai din kri kha hai man kok sian kok ni example kok kabo tabuk haike tonglai tok songlai ni berlai ni hajora kri janja kamai khailai ni janja life ni bagui jebu mungsa khailai ni oboni bagui mane chesta o thanglai jangmangta janja ni kam abar kharabar gari chalago iko nini tabuk buino sam khaimani yama harok ta han janja samo ema ke khlailai chollai tonglai ta hingke tabuk nongno phono kana hok di mai to nongno khana hogo mai khamani bu bahike kha kheto mai khamaga bahike kha ang basuk experience nya haipeno khai to mano motamoti bar bai bo khaimai ti mane ka bo khaimano angke bar bai bo payo nagiranta norok tabuk bahike kha nugana naitong ni ke friend tabuk nugana buskang tei camera khaike norok nuksinai hingke naitong de buskang teng phurugana ke phari thani jeng tabuk rakhala seon kisa borok no sakang rok ranai bongo tong roji rok tabu yang rana rok rai tong thong baksa ranai baksa kana hai makhane ble wati rok phake sibane bon bagai rakawai log lagi nogot langmane aw kaham okay naitong de rakagrana norong naitong lagi ta de friend song sini hok ni mai rong na jaga kre no kaun rong ma tong kha ke pula ramani mane batang simi raman tai komoro tawla sokai mai nara khobi ma rakha leru honai ne dati parina bagai omoke bumba bai bebong bumba bai nak sinai dati parina bagai ta khe mai batang goralia majora raba kheta omoke angre kamani tabuk sarap mane 3 salsa pada diu sata sawi maya norok bunugui tong na gari mang thangi tong mani bon bagai nong sam no subai maya hengi tong kata noko sana menang mula patan sam tang mang bong ya ka sana ngan bagai ba aji phine nang ka ba ban bagai sam ma bak laita nang yang ang yang hane omke ya gul dol log ka mani tabu sari go rai tong lai khuboro paila yako tagisa mane tini to paigala khana rok ko rabai sibanta ke ma thangpene ko tai wani wai thamsak khajangnai dekhi pai thangka mane warok bai khalia ko bai khasibo ulu bai norok no khana ulu ni bokong bai abo bai sing mai motha khasiu khato warung sai warok bai yak sakka sa ke himde friend song tai sanong no phone pirena an hugo
Ke bahayang jaba ke sari friends ong tini ni narok ani blog nogine ang do tabu go nogo mane samung paikya tei rok tugu baya ko biba khaibai paikya tabung ke kisa tugon bok than hani tongo ta ke an video no paithak kok pairik langna bagai charge bo kom mobile charge rik mak langnai tam dar te himle tabu durga puja ni current salam tong chinyang bon bagai charge kom mane je horo charge ma asa sangnai salate rimia tini salat ang onek video sutai ke bon bagai battery ek video thangata hingke friends jong bahang jaka tinin je blog video rok maira morok pugu tam tam tong maigra mani ta khama rok nogor kamor mai to onek dal be dal tong oro awang mai maisa janai podri phone mai tong ang sa bung mambaya hingke friends jong nong ta kaisa kok sarang musungo jin jong pui bazaro no norok no ang miya samani tongo kaisa miya ni video iko tam sa anando mera bazar mela soli tongo abo durga puja joro tingnai miya to orges tang thangi pekya tini hingke program kore haino mela simingnai ke abo hai regular tongnai nakadola bo solinai kasuka fitting hailai tongo hingke nugui manana norok anando mela thangpuru ang thanani jora maya ko banbagi thangya ongoi tongo ta jora manke ang khana nakadola jefro fitting ongoi paikha kapru thangnai ongno phungna bagui no tawa ungsia kola tumka hai normal mela soli tongo regular. Oke, friends jong mobile charge kari kya ani blog muthak chinai orono. Oke, friends jong thana sakang jotno no ani khani khok bai hamjang mung yaporo norok no. Oke, tini ni blog orono muthak jak siwona friends jong jotno hor kaham imang kaham jotno nukthok jotno ai kolok khatong.